Salum, oras madihita manginang, yan ako nami na poso remaja. Suang songoni keluarga nadong di Bagastabi, nama dohoti acara perminggonon, marhite live streaming di channel YouTube HKBP Depok Sada. Adorang so tamulai perminggota, tabering majol acara ta, di nomor 5, marede sian nomor onom sia-sia. Dungi na mangihut nomor 12 anon kor sian lansia. Mau liate atong taparadi marohata tapuka maparminggonon tapuji madebata marende mahita. Godang dipasui ineho Tuhan Laro biasi-asibi marite anaki Yalo mabudiaki Yesus lumasot masabi salelengoluki omatotong pujioki sangabigo armin jalo mabudiaki Yesus iparu Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni ton di porbadia, na tumo palangi do tanoon. Amen. Marulop polop tu debata maho ale sandok tanoon, endeho kamu ma hamuliaon ni guarna, marmulia baik kamu puji-pujianna, dok kamu madok debata, tung nasokal doaka pabainamu binain ni hinatibul ni gogom ikom marsobatuho akka musum. Haleluya. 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 Ale Tuhan debata para siroha nasumurung didok hatam do, ikon manau kami jalamate rab dohot Tuhan Yesus Kristus, asa rapami dohot ibana Tuha sangapon. Sai parwai mahami, asa uduk kami tulomoni roham jalahot tami dihaporsiaon nature, asa tonto makirim dihaheo dohot dihasangapos sogot,
Silehonommu tu akka na porsea diho. Amen. Jehovah doa posaki nama hapoi rohaku napati urhodalaki ulus dimain lagaku sorang totong rohakino sinani Tangio kamu ma pati ni debata, iman atar surat di sada Timoteus bidu onom ayat 10 sada. Alai anggoho halak ni debata, mapurus masiani, pareahi ma hati goran, hadaulaton, haporseaon, holong ni roha, habengeto dohot labbo ni roha. Atong rak mangidogogo mahita tu debata taring otu pati nai. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon naom bartu patimi. Amin. Sikop doa sini roha Tuhan nadang olong nawi Tato potima dosata tu adopan ni debata, martangi yang mahita. Ale debata nami, nama rasiroha jalan abadia. Amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang piga hali hami rotu jolom. Wilala hami rikodo asini roham disalutami halak pardosa. Alanido umbahen nahu pasere pami diri nami sadariot di jolom. Jala hupartopotami tung najot-jot dohami manibil sian akka dalanmu nabadia songon biru-biru nalilu. Sai unang pabali hami siat jolom alani dosa nami aidang dihalomon roham hamatian ni akka pardosa. Alai hamubaon ni rohana do lomoni roham. Asa mangulu. Sesama saluhut hageduhon nami, dohot pangaliosion nami, marhite-hite pangulu nami nasasadai, anakmu Tuhan Yesus Kristus.
Sai pahot ma asini roham dihami marhite-hite panindangio dohot hagogon nito di porbadia. Asa tarapul situ rohanami majouho. Asa patun tigor jala daulat tami marpangalaho. Bain hasangapon ni guarmu nabadiai. Amin. Tabegima hata baga-baga ni debata taringat tu hasisian ni dosata. Satoki do huta di koko alai papungoku maho muse marhite-hite aka asini roha godang. Tagan di parpiar ni murukku huta buniho bohiku satokin marado poko. Alai marhite-hite dengga basa saliling-liling na asiaku ho ninna Jahoba si palua ho. Hasangapo ma di debata na diginjang. Amin. Tuhan Yesus si parbahan, kau biru-biru nado. Yesus kau dihoro aku, saihu tolongku, saihu tolongku, saihu Yesus kau dihoro aku, saihu tolongku. Turpuk epistel di Mingguta Sadarion, iman atar surat di buku Evangelium Yohanes 10 ayat 1 ayat 10. Marsikap soring mahita majahasa. Yesus parmahan nadenggan, tutu si tutu do na hudokot tuhamu, manang ise na sobongot sian pitu laho tubarani biru-biru, na majakit sia dalan na asing lao bongot, panakko doi jala pamangus. Alai na bongot sia pitui iro saparahan Biru-biru. Ukapon ni si jaga pitui ma di ibana, jala di bege akka biru-birui do suarana. Jala di jodo akka biru-birui di biru-biruna di guarna be, laho manegiocha tu balian. ia Dum di paruar sude na ibana, saya di masida do ibana mardala, gabe di huton akabirui ma ibana. editar dan suara. Alai dangolo nasida mang yutot tunasing. Nama porus do nasida midai. Aidang ditadda nasida suara ni na asingi. Asa dia tahu Yesus telah tahu paman objek tunasida. Nam di boto nasida lapatan di nadidok nai tunasida. Dungi didok Yesus mamuse tunasida. Tutu si tutu do nahudokot tuhamuna. Ahu do pitu biru-birui. Salut akan nam majuanyau panak kodoi jala pamanus. Alai dan ditagih akabiri nasida. Ahu do pitui paluau do ganup na bongot sianau. Nalaho bongot jalalau ruar maibana dapota jabalan. Anggo panakko ola namanakoi maniati jala managolo. Upay naro alayang wahu asaro hamulu dinasida.
pola marlobi-lobi dina sida bahin. Ido yang go sahatna. Martua doakan atu mangion hatani debata jalan au peopsa. Amin. Jehovah si parmana natawaga godi pada nasoragana dibai sandok tubuna audian Jehovah si parmana Jehovah si parmana Sai di pasamam rohaki diundo sidalanaki sai ngotoku basami saleleng nilengai Jehovah si parmana Jehovah si parmana Taha tidakkum ma haporsiautai songon nahitan tidakun nidongata sa porsia disadok portibion rab mahita maddok au porsia di debata Jehovah ido ama pargogo na suatu dosan natu mau palangi dohotano au porsia di Yesus Kristus anak di debata Jehovah na sasadai imanan itubuhon ni si Maria naga bagiabian sianton di porbadia adorang soa bubuan ido tuhata natu mau na bernit di pangumuman ni silatus nama tetar pajal do ibana na tua tu banu artoru na mulak mangulu di hari patuluhon nama naik tu surgo lau hundul tu siamun di debata Jehovah amanai pargogo na suatu dosani di sibai mana mangumumi alak na mangulu dohon na mate au porsea dito di porbadia jaladong sada huria nabadia huria hatopan ni ala Kristen akan nabadia dohot dia sesan dosa dohot dihatai namandok mulak mangulu sogo daging ni halak naung mate dohot dihanguluan nasora sudah. Amin.
Tikting di Minggu Jubilate tanggal 30 April 2020 tolu. Naparjolo Guarni Minggu. Guarni Mingguta sadarion ima Minggu Jubilate namar lapatan marolop-olop tu debata masandok ale tanoon pasalmen ono puluonom ayat sada doho tema manoktong do asi ni rohana napaduahon dak danak nasorang. Na di hari Jumat tanggal 21 April 2020 tolu di basa-basahon tuhata dak danak bawa di keluarga ni amata biger sibarani inatta yanti nitra boru sianipar ruas ni huriata nasianwik laudikia nir sadapitu pitu opat hipasdo dak danaki nang natorasna napatoluhon maka tidakon haporseaon diari sadarion Minggu tanggal 30 April 2020 tolu di parmingguon botari pukul 10 walu maka tidakon haporseaon ma dua halak namar baju dohot sahalak doli-doli. Na paupaton parguru malua angkatan tahun 2022-2020 tolu. Di hari Minggu tanggal 7 Mei 2020 tolu di parmingguon harian maka tidakon haporseaon nama pitu puluh tolu yana kota parguru malua angkatan tahun 2022-2020 tolu. Hobar tusi naparjolo tusude parguru malua asaro mandohoti gladi bersih di hari Sabtu tanggal 6 Mei 2020 tolu masuk pukul 10 manang pukul 4 botari. Paduaon parmingguon harian di hari Minggu tanggal 7 Mei 2020 tolu masuk pukul siawip patupaoni huriata do ulaon nabadia tupar guru malua naung maka tidakon haporseaonna. Patoluhon parhobas di parmingguon Minggu parjolo di bulan Mei nani hobasa ni wik Galilea dohot wik Philadelphia di patua ma pakobasioni tu hari Minggu tanggal 14 Mei 2020 tolu. Napalimahon nanaeng marbagas tikting parjolo. Naeng manjalo pasu-pasu parbogason ma lumban gaol boru ni amata saur lumban gaol tubuh ni inata siti mutiara boru siregar ruas ni HKBP sabungan lintong ni huta pamasu-masuon di hari Sabtu tanggal 20 Mei 2020 inata Karina Indah Lestari rap dohot sada ianakon mamuka sadarion Minggu 30 April 2020 tolu gabe ruas nagok di HKBP Depok Sada ma keluarga ni amata Antonius Sihotang inata Merlidami inanami ruas naim baru dohot ruas nagok. Mau liate na pawaluhon ruas dahuria tu HKBP Jati Sampurna Resort Jati Sampurna na pasiahon barita habot niroha na di hari Sabtu tanggal 20 April 2020 tolu nunga jumolo marujungolu inata Leni Marlina boru parapat marumur 47 tahun. Na ni habaluhon ni amata Jimmy Simanjuntak. Ingana nasida jalan pindahan gang makam
nomor 01B RT 0 Sia RW 010 Pancoran Mas Depok. NIR Sadasia 02 Wik Bethlehem. Tuudean ama dohot opat ina ruas naung gonop marumur 70 tahun. Na pas 10 sadaon sumbangan. Di jalo huriata do sumbangan sian NN ima 100 siadus makanan ringan wafer roll. Parhalado dohot ruas pasahaton mau liate. Napa 12 pabor haton pandita manang uluan huria pos pelayanan Arko HKBP Depok Sada. Hombar tu surat keputusan ketetapan Eporus HKBP SK nomor 210 garing PDT garing SK garing 03 garing 2020 tolu. Taringot tu perpindaan di Pandita Paulus Simamora Sarjana Teologia uluan huria di pos pelayanan Arko dohot surat preses HKBP distrik 20 Walu di Boskap. Taringot tu nama ngojakon uluan huria di HKBP Cilodong manang pos parmingguon resort Depok Timur di totopon huriata do parture ni ulaoni ima sada di hari Minggu tanggal 14 Mei 2020 tolu di parmingguon pukul 10 mangojakon Pandita Paulus Simamora Sarjana Teologia nagabe uluan ni huria di HKBP Cilodong pos parmingguon resort Depok Timur maringanan di gereja HKBP Cilodong. 2. Di hari Minggu tanggal 21 Mei 2020 tolu di parmingguon pukul 10 pabor haton manang martading hata Pandita Paulus Simamora Sarjana Teologia dohot keluarga maringanan di gereja HKBP Depok Sada. Diuduti Basion Nasida di HKBP Depok Sada di tolu parmingguon pukul 7 pukul 10 dohot pukul 10 walu. Tolu di hari Minggu tanggal 20 walu Mei 2020 tolu di parmingguon pukul 7 pabor haton manang martading hata Pandita Paulus Simamora Sarjana Teologia dohot keluarga maringanan di Pospel Arko. Patupaon nado papungu pelean tujolo marhite amplop tanda kasih songon tanda holong ni rohata di Pakobasion Nasida di pos pelayanan Arko HKBP Depok Sada tu ruas namandohoti parmingguon na di Pospel Arko. Tikting naso jinahahon dohot barita parhepengon tajahama di warta jemaat elektronik na pinarade ni huria marhite WA wik tabe. Songonima tikting masa di huriata di bagasan mingguon say di pasu-pasu tu hatta mai tau sangap di guarna. Oh
Kami ni di batana sumurung sian saluku naroha. Ima na mga ramoti ati-ati do pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amen. Horas marihita saluhuna. Dihamuna do nga sahapor siyaon di bagasan Yesus Kristus. Barita na uli nagabihatan di bata di minggu tasadarion, minggu jubilate. Na tersurat di Psalmen bidu 100 ayat 1 ayat 5. Tangiho kamu ma hatani di bata. Titing madokon mamuji Jakoba. Ede hamulateon. Olo pumma Jakoba ale sadok tanoom. Oloy hamuma Jakoba marhiti-hiti las ni roham. Robe mahamu tujolona marhiti-hiti olopolo. Boto hamu maum. Jakoba do debata. Ibana juma di hokita. Jana ibana napunahita. Bahen bangsona dohot biru-biru pinarmahanna bongoti hamuma akka bahalna marhiti-hiti hamulateom akka alamanna marhiti-hiti puji-pujian mauliate marohamuna tu ibana puji hamuma goarna ai pardenggan bangsa do Jakoba Rodi sangliling na doa sini rohana jala marsuddu do hasit tonganna ido sahana dihamuna donga sahapor siaon di bagasan Yesus Kristus goarni minggu tasadarion ima minggu jubilate. Ia dibangsoi songon na pinatupani parpesalmen saat tutikyope bangso Israel halak Yahudi. Sai dipatupado sahali 50 tahun. Ima songon namar ningot di pesta jubilate. Namar jubilate na sidang. Alani di pesta jubilate sahali 50 tahun. Namar ningot dengan bahasa ni di Batam. Mangolopon, marolopolo, so guarni minggui, marolopolo, masadok tanoon. Namar ningot na sida na gue haruar, sian, eksodus, siak kabuhangan. Namar ningot na sida dengan bahasa ni di Batam. Alani di sahali 50 tahun ni, adong mahal na luar biasa. Dia mana luar biasa di patupan nasida dia makadongang. Na luar biasa ima lunas terjadi di hari 100 terjadi ima hari ima nong 50 tahun pelunasan moladokian utangna lunas ma molo budakian mana di paula ma molo tano na hiya dodon di paula mamuse tano na idang bui pate ikko dududde aleno ay ngahira maul bitabigi hata duduni lapatan na dia makadongan sahapor siyaon ima na di patupa sahali 50 tahun marjubilate na sida atong lunas madisi akka utang molo rakyan utang na molo marjubilate hitam 50 tahun naik huriatta tau sedi tayak kamang do taminam tau sedi ro marjubilate hita uriat tau alana dak saat lebih huwoto 50 tahun tau sedi emang bah baga asiga porsiota ando nataboto sari hari gereja tahun 50 tahun hape di gereja tahun 50 tahun ikut jowo tadusuri ima akapat di tanah ya makobasi di som iko maruloporo do hita marjubilate mangedeho bukedeta 650 toluing marjubilate marjubileum 50 tahun naung dipasu-pasu uriana naung dipasu masuk kita
Alani ba tugas tame sutungga belupa tau sadia do sejarah di gerejaon 50 tahun itu ikon lunas mamolorkan na marutang lunas madisi. Alai molo tu gerejaon marutang dati lunasate. Akaturungan nama lapatan na puasa alau tang tadi tu di bata. Biarong rupi dangi bayar rupi udah tahun na rupi bulan na 2 tahun na salpu. Tung ma dibayar kamang do taminang. Dan palamar fokus si tadi si. So tung las rabba sese las lewat tahuni dang dibayar utang doi marjubileu pita imanang didok dison iman akagani marjubilate polado didok di ayat sadeng olopo majahuba marolopolo mahamu dinna nakagani molo tajaha di pesalmen ono pulonom ayat sadei marolopolo tu debata ale sadok tanom hata marolopolop sada arahad doi majuhita sada nanang ido tadi si ima merujuk tulas ni rohata ido benedo olopolop hata olopolopido molo hata olopolop tuise do dipake ia hata namar olopolop dipake tu namar pesta do dakamano baru halat namar pesta molo namar pesta di bobema akka olopolop na disi manortorima dungi ditortorima bola do ala nitabuni na manortori boido gabe sudima disawer di olopolopi sampai habis isi ni kartongi bah ido hado aros oni ruasta merbelai amat tayi inatai ala sampai di habis amat tayi olopolopna akarga nabi rimu serga 50 dibaen tur tersinggung inatai ngai habis bayon isi ni kartong naena ala malo panortori songo panortori amata aritonang tur mangegol pak nero pani baratang bah disawer to ni sampai habis ujunga boido gabe alani olopolopina kenganing boido gabe imalas ni rohana habis petaho isi ni peti labatana di si ima alani pakor honni hata olopolopi lau siru nanaing jarahut turpukot tu tadi amakadong asapursia bohado hita takas mangolopon marsora-sora madok moliate marhite imana kengani ibadatta tu debatam alai laus disomma nakeng dipabuam ia halak na marulupulopi ima marhite parsobonna tu debatam dakkolan sian pamangan dakkolan holan edet nakengani molo so nakeng lan siai bah anggo hera daw may dalansion barang lansi bedak kubereng alani ulu-pulu nasida pare dun naside nunga hira na maruru muse naung hira sa pulalutam banghibat nakayang beso wer nakagani do parta na yang perdidi bahira na sadong do tarida naung 70 tahun tugijang hira na sa pulalu tugijang do beberengo parta na ima alani halak na marulupuluk halak na makalasod debata tidak akan terlihat dia sudah tua dak taridai alai halak na se horan na marsak horak kalat na se marungutungut halak na se na somanadda pasu-pasu ni debata ima nakagani tarida dui ima molo dido amang Sitona pitu pulu nari kamisi di PHD lansia dido amang-omang inerbutifunai lapatan na ima kecantikan batin ketika kecantikan batin marolopolo mamuji debata tarida do disi ima nah kangani bohado buhina bohado parrohonna bohado ngoluna ia ngoluni ima halak na marolopolopi ikut tarida do disi ima nah kangani halak na takas songon nani dok di parpesal menon atau dia makadonga sahapur siang odo nanaing sunggulan ni turpukot tu hita di sungguli turpukot do tu hita bohado hita imana karingani manogihon ngoluton mangolopon bahasa pole komarulupulup pita tu jahuwa berekau makadonga sahapur siang di pesalmen biddu 100 taidama sada-sada di ayat tului di ayat tuli di dok boto hamumong jahobado debata ibana jumadi hokita jala ibana napunahita bahen bangsona dohot biru-biru pinarmahan jahobado jumadi hokita
Jehovah do napuna hita. Dia makadonga saha porsiaon molo didok Jehovah do jumadihok kita. Namar lapatan doi Tuhan menciptakan kita. Tuhan nama nopa hita dang lepas tangan debatasa kita. Ala nido benedok nakangani di ala na di parmuduneido pola do didok songon na pinarmahan na hita. Kita adalah umat yang digembalakan. Siat turpugodo berengota sada takas na nido ni para pesalmeni. Ido benar di pesalme 20 tuli Jehovah do si parmahan au dan tagamun kurangan au. Buasa dido ibanai ala ditakas do diolo punimana ditanda di mata Jehovah do si parmahan au. Ido benar kegani moro tahu buku muse tu epistel tai di Yohanes 10 nak kegani ayat sada satu ayat 10. Ale bagas ma di ayat 10 sada nama dok Jehovah parmahan nadinggan. Ia parmahani ima songo Yesus Kristus namarmahani kita. Di pakilalahon parpesalme dui ubanabui nasida marolopolo bangsoi ala Jehovah do namarmahani nasida sian pada narobi sahatu pada nebaru. Anggo halak na porsia tu debata tu sohiadui ragu melangkah di bagasan nguluna. Alania ala Jehovah do nama parmahane akan aporsiai. Na padua ko muse diajak kita buasa ikon oloponota Jehovah di ayat opatima di dok. Bongoti hamuma akka bahalna marhiti-hiti hamulateon. Akka alamanna marhiti-hiti puji-pujian. Mauliate rohamuna tu ibana puji hamuma goarna. Mamongoti bagas ni debata mardongan mauliate. Mamongoti bagas ni debata dihara parpesal menodo di jo parpesal menodo mamuji debata ima asa sahat tu bagas ni debata tu joro ni debata tu harbangan ni debata didok nakengani mabuan puji-pujian mabuan dia mai hamulateon. Orang-orang yang datang beribadah, orang-orang imahanak nama muji debata, hidup benar saya tadok, ibadah kita ini adalah tidak pernah terlepas dari ucapan syukur. Jala ido dia makadonga sahapor sial alai sutung tadok, nahurangat debata molo saya talia piliatta. Sutung tadok debata na pubus molo taleon hamulatota. Bukan karena Tuhan itu miskin, alai nang tidak tadok kegani songot tadadui hala nama nada songo edi nomor 10 nakangani nama mongoti bagas ni debata mabuak kamulateonna dia do hamulatote ima pelete dang boy hitaro tu bagas joro ni debata bukan persoalan banyaknya alai neng bongot kita tu bagas tu bahal ni debata unang martangak kosong. Unang tangat tau kosong suadong tapasahat tu debata. Ido bena di halak bata rupani saya dipudau kalak mata dom. Tua kapino parna lau manopot tulangna. Molo lau hoda anak, molo lau amang tuhutani tulangmu. Unak komangeal. Labatanna molo lau ho tujabu di tulangmu. Lau ho tu jauh na pungu so tung mangel tangami so tung tangan kosong. Ala di hapur saya halak bata do iya hula-hula iya tulang ima songo sisok bal songo mangolopon molo di bako manang na buah manang na roti ala itu ina malas ni rohani tulang mi. Ido benar saya do halak bata rupani hebat dolak bataon. Nunga saya di pasahat rupani songon las di rohana songon sobba ni humna ido ngai bai upi suhu tibelga rupani ngarga onong juta tung makuli pihami rasadami saita bama akka nani holit ninna rupani hapeng nunga pala beltuk arga ngai lian upi suhu nei ibado puse pasitua na belga alai setong rupe muse nama kulit alai yang tu bagas jore lama mengoti jo bagas Jehovah marsa mahya donga situa 2 minggu na salpu
ala adong rupiah harga 500 rupiah. Dan na barga busa na minggu na salpu 500 rupiah gurang do petong do harga 1.000. Sipata malengleng do hati-hati. Bahasa malengleng hati-hati, ala gabi mangeal, ala gabi menghina ketika memberikan 500 perak 1.000 perak bagi Tuhan mangolopot di bata, hape pasu-pasu di bata, nung ngabal gata do. Ala ni rakeng di dokon, nang bongot hotu bagas di Jawa. Iko masuk ko sedia meng di Yohanes 10 ayat sian nakeng sian pitui di Yohanes 10 ayat sia audo pitui labatanna ikon sia Tuhan Yesus Kristus do dalata iman nakeng songon nama nada pasu-pasui bahwa Yesus itu dikatakan adalah songon pitu manang akses lau masuk tu bagas joro ni di batam asa sian Tuhan Yesus Kristus do ido benedo di Yohanes 10 ayat onoming di Yohanes 10 ayat onom di doi di tahun namang situa libong mo Yohanes 10 ayat onom. Iya, audo dalani. Dangadong na bongo tuame iya so marhite sianau. Labatan na dangadong jalan alternatif. Molo pe di Portibion, molo pe lau mudik. Adong di bayan akan negarata jalan alternatif asa lancar mudik. Alai anggo tu hapor siaom, alai neng bongo tamu amang do tamidang tu banu agitca. Dangadong jalan na asing sohoran Tuhan Yesus. Tidak ada jalan yang lain. Itu benar di ayat di Yohanes ini. Di Yohanes ada ayat 1:2. Molo bui masuk tu inganani. Itu may pamangus panakku. Alahiaros oni sada sekolah. Apa sekolah na terkenal lo sekolah na plus, sekolah na super, sekolah akana malo. Jala kung masuk tu yang anon ikut dites do. Jala borak do tesna. Hape di persiajaran di sekolah arong masada. So ngono orok major pani nalodongon. Ibu tahu di bawang do inang lodongon. Lot na alapatan nalodongon dangi bawa to manangahan. Roma karongan na semay sekolah. Ay buhado para masuk ni bayot tu son. Bahasa boyong masuk apalah manangahadang di botol. HP ala di botol na sidaro bahwa begitu susahnya masuk ke sekolah tersebut. Maul ala tesna, dohot ala seleksi yang sungguh luar biasa. Alai horat diberi karongan naim. Bahasa boy masuk om. Imana ni dokna. Ahma Korea bang bulu hidup masuk tu si. Imana dokna pamangus. Adong lapatan na. Dan siap pitu masuk. Alai sian. Bisa gijeng manang sedang minot dia para masuk ini ngomar paning. Manang bah para masuk ni dan minot rupani. Alani di Yohanes ada molo masuk tu si dan siap pitu pamangus doi. Molo dang masuk siap dalanna panak doi. Idu benedokon. Holan la asa masuk asa bongo tu harajau ni di mata. Holan marhite Tuhan Yesus. Holan ibana di makadongan. Alani do tahap itu Yesus Kristus itu adalah akses kita, password kita masuk ke surga. Amin. Alai di komputer tabe sudah maksud itu nabi 70. Ba komputer tahun lucu-lucuan. Mulai pakai munai torarong do si pangido pasokna. Ibu tamu rar pasokna mangibat di si. Aku begi. Yesus, tapi aku bawa to bahasa di komputer tahun. Ibaen pasokna Yesus. Kenapa ini kau buat jiko? Pasoknya Yesus mekel memana supaya nyaman amang katanya. Nah ini dahulu tadi komputer pe ngatong bidibain pegawai Yesus. Lepas tadang nama mempermeka bahwa itu Allah mau kita katakan bahwa Yesus juga menyatakan akulah pasot, akulah akses, akulah mau jalan, mau kemana membuka asa buka komputer ini, asa buka surgoi iko marhite Yesus Kristus dong. Amin. Alani kota tiuk me sutu ngolo behita majul hapor siot tatu nasi sutu ngolo behita tergula idu halak na marjubilate na parpudima
Na barpudi di ayat 5. Di ayat 5 dia rahop kita iman na kay ngani gabe na kay asa marulupolo pita ditugihon buasa hitay ko mangulupon adong do alasan na parpudi ayat 5 ay pardinggan basa do Jehovah. Itu alasan na parpudi di ngolutan amaddo buasa pole ko marulupolo pita buasa ko mamuji di bata ay nagila puji-puji do di bata tao alay do honot tama ala pardinggan basa do Jehovah. Amen. Molo didok bayak ko kamu maju ay sugari dang pardinggan basa Jehovah. Banga maramati yak kita ang godang pardinggan basa Jehovah hola roko bisa pulusiai banang irian barang ngiri ko bisa pulusiai di Jakarta hami asalise na kaluar ko takku idenda 250 gudang natai darwa. Seandainya kita ditutup beberapa bulan waktu itu tidak bekerja alai dia makadongan ala pardinggan basa do Jehovah bodo talewati kopi sapulusia adompe naing namar saya adompe alai ko do honota do tangan ni dibata ikut campur tangan ai pardinggan basa do Jehovah di paloas do hita mamolus kopi sapulusia malua satu tikion molope aron do pina pakai masker bangwau donoku mau lihat ma na pakai masker. Amen. Molope aron na sa pakai masker ba non ale mulu itu tak me pakai amang do tamina asa tong sehat ai sehat dui jalan mengganggu tu nasing mulu agak buhet ku sana dan terganggu to ala nyaman lapatanna dinggat dipakai masker mahita terus asa tong sehat jala dan terganggu nasing ai mulu martiri tapi abu masker tebu dui ala mulu dan pakai masker HP malang pote bangiri dui igor baru neng dohodok ku sonom taingok ma di bagasa turpukon ai pardenggan basa do Jehovah. Ido ben tema ni minggu tai didok manotong doa sini rohana. Manotong dang temporer dang pasato kinan. Alania ala pardenggan basa di mana marpamuati do di dosa di bangsoi. Marpamuati do di pangalahota. Harus ngoni pasangan suami istri. Di pasangan suami istri on amat taun nakasaran. Sa kasar tu inatay, hape kebitulah dangarong yan akonna. Nakasaran nakya lewat horan na manalako ni natay. Iya so didok may natay da kasaya iya marmat sama hukma musay di palpali hukma musay kekerasan olo si pata dipukuli bakka didok keluarga di parborodo toy maboru sirako mitinggal umay ay molo pinay uti do helay da kasaya. Alay dia makarongan terus bertahan inatay. Bahkan saat tu nasi truk amatay masahe ma si truk sampai 10 tahun diurus inatay do sampai saat tu namate diurus inatay dungi gudang mana manukun ay bahasa buhi ho bertahan mangurus amatay songoni kasarna songoni nang pabayanana alus ni inatay sadado ayat 5 ay pardinggan basa do Jehovah naing doa songod debata mo makahulongi dinaw kolehan songod Jesus na makahulongi ita akadusa do pangalaw asabuy ko hamonakon na marumah tanggai pasangan suami istri ada tidak pernah mengungkit segala dosa dan kelemahan tetapi justru seperti di Tuhan hidup benar pardinggan basa Jehovah dileo do anak-anak Tuhan Yesus dileo do hosana dileo do ima asamalua bangsoi asamalua hita hidup benar do ay pardinggan basa Jehovah atong ingok mamang do taminam olopom ma buam ma jubilate tu bagasmu buam ma jubilate tu keluargam molo mar jubilate horo keluarga marolo poro debata berengom ma ima ayat sada satu ayat 5 na kengani mar surak marolo poro berengom ma dinggan basa ni debata congon na pinarmahan ni debata hamu amen matang yang kita mau lihat madiho ale Tuhan di bata di paloso kami Tuhan marulupulu marjubilate di tikion imale Tuhan na mangolopon nang lunas akadusa nami nang lunas hajahaton nami alay naing matuhan hubayar kami sudi utang nami marhiti pabahenan dohot holong
Boy Tuhan irasahon akaganub ruas ni uriam ulupulopi pamujuni marulupulup. Imali Tuhan rak do akayanak do keluarga do huriam dohot masyarakat. Tarida matuhan na dipar mahakohami. Asa tung tarida matuhan nang songoni parsitu nami mamuji doho pasangapoko. Ali Tuhan de batabono nami donan di bagasat tangyang nami. Di pasu-pansu na pinasa mali Tuhan de bata di palameokodo sada dana bawa di keluarga ni amanami bikir sibarani inang ianti buru sanipar. Saya pasu-pasu ma Tuhan danahi rak dohot natorasna. Songoni mali Tuhan disakap ni ruas ni uriam na yang merdonga saripe. I mali Tuhan Samuel Sienturi dohot Intan Purnama buru Lumbanggao. Pasu-pasu ma Tuhan sakap nasidain. Na ngali Tuhan ruas ni uriam ruas ni baro. Keluarga Billy Sandi Hutagalung inang Karina Indah Lestari. Sa itong matutoko Tuhan na sida mamasu-masu gabi ruas na burju di huriamon. Nang songani ruas ni uriam gabi ruas na gop keluarga Antonio Sihotang inang boru sitinjak. Totong mali Tuhan bahan na sida gabi ruas na burju di tonga-tonga ni huriamon. Nang ruas ni uriam na pidang Bapak Victor Panjaitan Ibu boru pangaribuan. Pasu-pasu ma Tuhan na sida di huriam ne baru. Terlumobi Tuhan, bono nami di bagasat yang nami natongon na berduka Tuhan nang jumulo di alapo ina nami inang Leni Marlina boru parapat na hinabaluhon ni ama nami amang Jimmy Simajutak. Homa Tuhan na mga pulis di keluarga terlumobi Tuhan di proses pemakaman na di bona pasugit. O Tuhan na patiurkon akaulam na sinakapan ni keluarga. Ali Tuhan di bata songonima nang pasaton ni huriam ulus hatuaon 70 tahun Tuhan tuak karus di uriam ala basa-basa di Tuhan jala songo program ut ali Tuhan dihilarahami akadengan di basami Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami ma Tuhan na mamasu-masu ulon nami songoni manang Tuhan nama pasahaton sumbangan tur huriamon pasu-pasu ali Tuhan debata nang sakat ni naposom naing pindah Tuhan Pendeta Paulus Simamorado keluarga ima tuhuriam HKBP Cilodong pasu-pasu ali Tuhan di bata. Ali Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami nang songoni ruas ni uriam na tongo di bagasan parsahiton. Mitra Giona Panjaitan Rahel Boru Sianturi Insinyur Esinaga Nyonya Pendeta BP Siombing Boru Nababan. Asimaroham ali Tuhan di bata marhite tangam munabadi ape honomu Tuhan leonomu ma hamalumon. Ali Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami songoni manang ruas ni uriam na ulang tahun kelahiran do ulang tahun pernikahan di bagasan mingguon. Saya homa Tuhan na mangaleon gajang ni umur dia karus ni uriam. Dalam mangaleon dinasida ka pasu-pasung Tuhan asa tao nasida mamilang-milangi ari-ari na pinasami. Ali Tuhan debata nang songoni bangso nami o Tuhan. Pamarita nami nang Tuhan nakanasokora kami tonga-tonga ni bangso nami Tuhan pasu-pasu masaluhuna. Ali Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami nang ka pangiduan ni Ros ni Uriam dia kana masihul Tuhan dihagabiyon. Pasao mali Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami na masihul nang disakasi rokap nito dinal Tuhan dia kana pas umur na Tuhan. Ma Tuhan nang pasao toni. Na kaya nakon nami biya kana nabiga sa parsikolan leono mo kabisuk dia nakon nami Tuhan. Ang dia kanak nabisuk anak lomo ni rohami. Ali Tuhan Yesus Kristus Tuhan namin. Songonima nang diparngulon namin Tuhan. Gudang Tuhan akadusa, pangalasyo Tuhan. Dia kapabahiran namin, marudupok ko, nang songoni marupudungan namin jolma. At tungali Tuhan urasi hamisani asa beriahan dia dupam. Humana pa si kopo Tuhan salu na tangiyang do eliring ngayon. Sesa masaka do lomonam. Amen. Maredimeta laos tapasaha ma piliata.
sa mahita tu acara ima dapat saton ulus hatuaon tu akka amanami nanami naung marumur 70 tahun anong di ayat tului Romanong na parjolo amang Daniel Hokman Parsaura Kuta Barat Noar Kinteki Boru Manurung Rokbi Basar Simajutak Delima Rosmauli Pardede Sintua Tiasa Boru Seturi Galatang Seturi Nyonya Hutagaul Anna Boru Nenggolan Romanong Amanami Inanami Tujolo di ayat patuluni atau mari demeta sa buku de nomor 200 sada ayat sada do ayat tulu tema dito hata di hamuna amanami dot inanami hami sian parhalado songoninang sian ulo ni uriata nang sudiros ni uria nama dog tuhamu damang do dainang sada dalata program ni uriata martangiang dinaungi jalamu gajang ni umur 70 tahun dan alani gugutai dan alani gugumuna asa songoni manang salu nakarwas ni uria mangihut songo kamu akasiga jangumur jala song kata itu hatai na di pesalmen 10 ayat 10 hari-hari ni tahun nami ita 70 tahun dui jala molo marhagukun situtu di eak do 20 tahun jala hinadingan nasilu hangaluton do halo jauh ay hatol situtudo lao salpung jala habang dohami ujaho mamuse hatan ilibata Cisaya ono pulusada ayat 10 marlas niroha situtudo ahu di bagasan cakuban marolopolo dotor dikku di bagasan debatakku ay nunga disolukot tuahu akka
ulus hatuaon. Baju hati koran dihohosot tuaon songo pangoli. Namar bulang-bulang mangaradoti hamalimon. Jala songon oroan naong hinohosan. Hatan itu hatan nakeng nama dok kami na mangulus. Di batado na mangulus tuamu songon tadadi songon simbol doi sa kuriata pasu-pasu gajang nyumur. Alani molo di pasar kuriata penong ulus si gajang rabon. Asalang gajang manang akaw murmuna amang dotaminang. Songoni nang songon rabu niluson. Akapino parmunang nangaka nama kahulongyamu sayang giamang sahat tamu tu nasaur matua saat tu basa-basa nong ni leoni di bata saya siga jangumur manak kita saluna atau mono hami pem nuaeng na pasaton uloso marhite ulata do amang situang na 70 utusan sian lansia alai di batado namang ulusoni salasma rohani daging lasma nang rohani to dimuna Tuhan tama namar dongani namar gugiyo kamu di hatu tua munaon Tuhan Yesus memberkati soni memang sano betul ya nggak apa-apa pakai musik ya melubui menghadap terus mama ya menghadap terus ya menghadap ke jemaat ya ya jadi dalam batiki tu amu amanami mula mamu se tu datang alani dia makadamang do dainang asata paujung parminggota jongjong mahita laos marin de meta sebukeun di nomor 110 ayat sada do ayat tul
Ali di bata amanami na di banagijang. Odo haron salukut silikul-likul na dinggan no nasa libasan na maritus. Upasatanga siya nasa na pilihan namin tuko. Sa ijana may gabi uap na usus di julong. Pasu-pasu may tanamoti asaw para sa kami pilihanom. Pati bunuh na itong betong-atongan ni Huriam doho di Portibiom. Bukay manukan namin marhite-hite to din. Salam tandami kurang ni silikul-likom itu kami. Salam gigi kama dok mo lihat itu hong. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Gijang, saya pinarbadi magwarm, saya romahara jom, saya saw malomon ham ditong sonen bana gijang, lehom matu ham sonen undun siapare, si sama dosa nami songko panesan nami, di dosa nongan nama dosa tuhami, unak kami tegutu pangucunan, palu mahami sian pangagon. Pasu-pasu jada diramoti Tuhan de batamahom. Di sodako Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midahom. Di dopako Tuhan de batama buhina tuho jala di pasar hom madamena tutod timunabi.